Ӗнер Патшалӑх Думин депутачӗсем приватизаци тапхӑрне тӑсрӗҫ. Малтанхи икӗ хутӗнчи пекех каллех икӗ ҫула. Ку юлашки хут теҫҫӗ депутатсем. Пурӗ ҫӗршывра 4 миллион ытла хваттере приватизацилемен. Чӑваш Енре вара мӗн пур ҫурт-йӗрӗн 10%-не. Приватизаци 1992-мӗш ҫулта пуҫланнӑ. Анчах уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленнӗ май техника инвентаризацийӗн бюровӗнче тем тӑршшӗ черет тӑсӑлатчӗ. Управляющи компанисенче те терткелешӳччӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗччен те ҫаплах пулнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗнче техника инвентаризацийӗн бюровӗнче ятарласа тепӗр 18 ҫын ӗҫлеме илнӗ. Документсене нумай енлӗ пулӑшу паракан центрта та йышӑннӑ. Кунсерен 100-120 ҫын заявлени панӑ. Приватизацие тӑсни паянах сисӗнет. Халӗ кунта ҫын нумаях мар.